saña, Que te vas a arrancar que te vas a arrancar el pulmón, hijo. Que eso rasca y es bueno. Joder. Pim, pam, toma casita. Viva el orden, viva el rey, viva... No, como viva... Viva España, viva el rey. Viva España, viva el rey. Creo que sí que está de acuerdo. Y es que ocupa toda la puta cama. Es que está... A ver,